xiam xoo moov, neeg puas hlwb. Kuv yuav teb rau nej cov ntshaw ua teb chaws tau hais rau Hmoob Laj Pua. Nej mloog no, yog leej twg yuav los ua teb ua chaw tsis yooj yim li txoj kev xav, txoj kev tham pem sib ntxub sib nkaug, ua teb ua chaw yuav tag tos tsis tau teb chaws. Ib, xav kom muaj nyiaj. Ob, thaum pib tau nom xav kom tau vaj. Peb, thaum tau nom lawm xav puag hluas nkauj coob. Plaub, yus txog twg xav kom lwm tus ev yus xwb, tsis xav mus ko taw. Tsib, xav kom Hmoob hawm yus xwb, tus twg ntse thiab tus twg txawj paub twb ntsis phom ua pliaj xwb. Tus zoo los coj mus kaw lawm, tus raug mob los thov tshuaj los zuaj phom rau ua pliaj. Nej ua li teb chaws li no tsis tiav na, saum ub lauj sab ces dov toog mus nyob tom daim teb, dov toog hnub qub poob nthav, ces ob nyuag tug, ob nyuag pab nrog yus ntawd, niaj hnub hawm yus xwb, ces lub ntiaj teb no Hmoob nyob puv ntuj tsis paub yus na. Tsis tas li, koj tus kom kuv ua teb chaws, koj mloog no, kuv tsis yog tus yuav los ua teb chaws, kuv yog tus yuav los mus hais kom Hmoob pob ntseg, ua ntsuas ua rwj thiab ua paug kom hnov lus xwb. Koj lub pob ntseg muaj tsawg tus kam hauv, ces koj kom kuv mus ua teb chaws. Kuv tsis yog lag ntseg na. Tsis tas li, yog ua tau teb chaws, ntshe koj yuav mus teeb tsev khoom los yog tab laj ntsa iab rau Hmoob daim av lub pua, ntshe koj sau se hnyav heev na, ntshe kuv yuav hais tsis tau koj. Tsis tas li, koj mloog no, tsis yog txoj hmoo los ua teb ua chaw, tsis hais leej twg tus twg, hu tus me nyuam Hmoob, ua yeej tsis tiav, vim txhua txhua tus ua tsis sawv, yog vim ntshaw poj niam dhau, ntshaw hluas nkauj dhau thiaj tsis tiav. Koj tsis pom cov nyob tim ub los? Tam sim no sib txeeb nyiaj lawm, tsis muaj pob ntseg hnov Hmoob hais lus lawm na. Yog koj mus hais tau lawv cov tid no ces kuv mam los coj koj mus ua teb chaws. Hais li no xwb, yog koj hais tsis tau ces kav tsij nyob twj ywm, seb leej twg los diaj los ua tau, kav tsij tsa ntaj tes hawm na. Kam hauv ntiaj teb no coob coob os, tsis pom Looj Ceeb kam twb nteg qe, yoov tuag pawg lug na. Hais li no xwb koj yuav paub lawm, koj txhob los mus thuam thuam tus Hmoob Luj Pua, txog txij los qw rau ntiaj teb lawm. Luag tsis hais qhov phem na, luag tsis hais qhov zoo na, luag phua nruab nrab rau sawv daws xwb na. Seb leej twg khaws txoj twg ces tus twg tau txoj ntawd xwb na. Tsis tau yuam nej los yuam kuv, kuv tsis yog nrog nej sib ceg lawm. Thov zam txim txhua tus, zam lub txim rau kuv, nej tsis nkag siab nej thiaj hais lus phem xwb. Yog nej nkag siab, ntshe nej yog kuv ib tsev neeg. Hais li no xwb na, sib hlub os. Nej txom nyem tsis tau txaus los? Nej nyuam qhuav muaj lub niag tsheb hlau nrog luag zaum saud ya huab cua plig puav. Tsis tas li, nej nyuam qhuav hla rau ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws xwb. Luag thov a nub nyaj los yog luag tso coj cai nej thiaj tau mus ncig xwb. Qhov no nej ntsej muag twb dav lawm. Yog nej tseem muaj ib daim av thiab lub teb chaws ntshe nej tus me nyuam Hmoob phem li nej mas ntshe twb tsis pub lwm haiv neeg tuaj tsuj nej daim av os. Hais li no xwb na, tsis yog cem nej na. Coj mus pw xav peb lub xyoo tom ntej no, ntshe txog thaum kawg koj yuav tuaj nrhiav kuv kom cawm koj txoj sia na, koj tus sau ntawv phem rau kuv. Hais li no xwb kom nkag siab na. Yuav hais hnyav rau koj tsam koj ntxub kuv thiab. Yuav hais lo lus zoo zoo kom neeg ntiaj teb yuav xwb. Kuv tsis yog neeg hais lus phem rau koj lawm, thov zam txim na. Koj tsis hlub kuv los koj hlub tus Hmoob na, hais li no xwb os, thov xaus.